27 gündän sora uşaklar döneceklär okullara. Analara deyni harman ayı zor ay. Lääzım maasuz almaa tedarlıkları okula: ayakkabı, ruba, çanta hem başka işleri. Çoyu okullarda nışannadılar analar-bobalar, okul forması diil lääzım. Paalar diil bir türlü. Bir çift ayakkabı, nicä kızlara, ölä dä çocuklara, tutêr 500 leydän yukarı. Analar-bobalar lääzım harcasınnar çok para almaa deyni lääzımnı işleri. Минимум 2000, наверное, нужно. Минимум. Yakın 2000 ley lääzım harcamaa, çanta alêrım. Formadan nesaydı lääzım almaa, nesä kaldı geçän yıldan. Benim kızlarım hızlı büüyerlär, eni lääzım almaa. Bir kızım sekizinci klasta, öbürü dokuzuncu. Одна в восьмом, другая в девятом. Школьные принадлежности, наверное. Lääzım almaa tefterleri, kalem, yazal. Benim uşaam geçer sekizinci klasa, paalar üüsek. То надо всё по ценам сравнивать. Тетради, ну и одежда нужна. Если нету одежды, как ребёнку? Şindi nicä paalar kalktılar, pek paalı oldu. Ruba lääzım, diil sade tefterlär. Bir uşaa harcadım yakın 300 evro, bu yıl yok bu kadar para. 300 евро, 300, 300 чем-то. А в этом году нету такие деньги. Всё очень дорого обычно. Поэтому, чтобы заплатить обычно за Çantayı almaa deyni lääzım vereyim yakın 1000 ley. Меньшая цена, да, штука лей. Urgulayacez, ani Bakannık komitetin bitki oturuşunda kabledildi karar vermää yardımı 500 ley analara-bobalara uşaa eni üürenmäk yılı için. Bu harcamaklar bakılaceklar avtonomiyanın bücetindä. Onnarı var nicä olacek kabletsin 16 000 uşak birinci, 12-nci klaslardan. Bütün yardımın sayısı kuracek 8 milion ley. Ama bu iş olsun deyni, Gagauziya Halk Topluşu lääzım yapsın diişilmekleri bücettä. Zinaida Kanţer, Maya Sadoviç, Artöm Topal, Vlad Tabaçuk, GRT Haberlär.